كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маргьаба, хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым ва бизге къарагъан, тынглагъан ва тынглажакъ къардаш-къызардашларыбыз. Я Аллагь, бу мажлисибиз 8 ноябрь айда, 2021 йыл, Аллагьу Таала къурашдыргъан, тюзелген баракатлы мажлис болсун, я Аллагь. Оьзюню янында Аллагь къабул этген мажлис болсун. Гюнагьларыбызны чаягъан, иманыбызны, даражабызны оьр этеген, айыпларыбызны, хаталарыбызны чаягъан, къардашлар, шолай капарат этеген мажлис болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да барыбыз да шу межитде тургъан чакъы заман Аллагь учун суннат иътикаф этмеге ният этдик. Къабул Аллагь. Сонг да бугюн 94-нчю асгьаба Убада бин ас-Самит. Самитни уланы Убадат деген асгьаба. Бу, биз гьар заман айтагъанлай, бир асгьабаны хабарын эшитсенг, я, шуну йимик балдан татли, дагъы шулай маъналы, къужатлы, къужурлу хабар дагъы болмас деп эсинге геле буса, шондан да бир де артда къалмай, кем болмай, арив юрекни ачагъан, башгъача гьал гелтиреген асгьабаны хабарлары. قبح الله أرضا ليس فيها عبادة بن الصامت وأمثاله. Умар асгьаба айтгъан сёз бар, радияллагьу ангьу. Аллагь эрши этсин. Эй, эрши этсин дей. Тас болсун деген йимик. Алай топуракъ оьзюнде Убадат, Самитни уланы болмаса деген. Яда шогъар ошагъан уланлар болмаса деген. Ай, мундан англатды, юртну багьасы, шагьарны багьасы оьзюнде бар уланлар булан деп айта. Шонда герти уланлар болмаса, шо къайсы юрт буса да, не шагьар буса да, тас болсун деген йимик, эрши болсун деген затны маънасы недир? Эрши затны адам тас ташлай. Сонг Убада бин Самитни 1000 адамны орнундан къазаватгъа йибере буса, сакълай болгъан. Неге тюгюл эсе, 1000 адам, бу бир гюч береген йимик, дух береген йимик, асгьабалагъа шолай жан гийиреген, гьал гелтиреген улан болгъан. Сонг, къардашлар, Убада бин ас-Самит, билмеймен, неге муну мунчагъа геч эсгерди бу асгьабаны, 94-нчю асгьабаны хабары. Оьзю буса лап биринчи бусурман болгъанланы бириси. Лап башдагъыланы. Гьатта Къуранны Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында беш адам гёнгюнден билди дей. Шоланы бириси Убада бин ас-Самит эди. Сонг акъабийюн бадрийюн деп айта бугъар. Акъаби деп айта шо биринчи Мадинадан Маккагъа баргъан 12 адам болгъан. Биринчи бусурман болмагъа шу 12 адамны бириси шу Убада бин ас-Самит. Оьзю Мадина шагьаргъа, гьали сиз гёреген шунча уллу бусурман шагьар, шонда 12 адамны бириси болгъан, халкъны динге чакъырагъан. Бадрийюн деп айта, бары да къазаватларда, бары да къазаватларда ортакъчылыкъ этген деп айта. Оьзю де бадри деп айта. Неге бадри деп айта олагъа? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, бир асгьабаны ошибкасы болса, айрокъда Бадру къазаватда болгъан буса, огъар айып этмегиз. Ону къоюгъуз. Огъар тиймегиз. Балки Аллагьу Таала огъар айтгъан буса да, сиз билмейсиз. Не сюйсегиз этигиз бугюнден сонг, мен сизден гечдим деп айтып деген. Ай, шо къазаватда болгъанлагъа Аллагьу Тааланы айрыча бек разилиги болгъан дей. Билмейсиз деген заманда Пайхаммар, сакъ болугъуз дей. Шончакъы да абуру Аллагьны алдында уллу деген. Гьали шундан англашылды, шу асгьабаны дагъы хабарын эсгермей къойсакъ да, Убада бин Самит беш адамны бириси эди Къуранны гёнгюнден уьйренген Расулуллагьны заманында. Мадинадан баргъан 12 адамны бириси эди, Бадру къазаватда да болгъан эди. Дагъы къалгъан затларын гьали биз эсгерербиз, иншааллагь. Муну анасы Къуррату Айн деп анасы болгъан, Ас-Самит атасы болгъан. Сонг бир ерге Муавия бин Аби Суфьянны, Умар асгьаба, Пайхаммар дюньядан гетген заманда Шам деп айта, Палестин, Мысыр, бары да бу Шам деп общий аты муну. Айрыча Сирия деп айтылгъан булан бары да Шамгъа гире. Шонда Муавия деген асгьабаны Умар асгьаба лап старший этген болгъан, как муфтийлик. Шо якъдагъы бары да уллу шагьарлагъа, пачалыкълагъа. Муавиягъа айтгъан Умар асгьаба: «Сен бары халкъгъа командовать этип боласан, амма Убадатгъа болмайсан», — деген. Убадат сени ерингде болса да, сени топурагъынгда, сени управлениенгде болса да, Убада оьзю оьзюгер хозяин болгъан. А булай башгъа адам ихтияры болмай болгъан халифагъа тынгламай къоймагъа. Неге? Умар асгьаба радияллагьу ангьу биле болгъан Убада бин Самит бир де халифа башчы болмаса да, терс затны этмежек, яхшы затны тюгюл эсе. Сонг 73 асгьаба булан бирче бирдагъы Пайхаммар булан ёлукъгъан Мадинадан экинчи жамаат баргъан. Башлап 12 баргъан болгъан, сонг 73 болуп баргъан, кёп болуп, шоланы арасында да Байъатул Акъаба дей, Пайхаммаргъа шонда бары да къол берип, бары да шо Пайхаммар санагъан буйрукъланы этежекге бойнун бергенлени арасында да ант этгенлер, Аллагьдан къоркъажакъгъа, яман затны этмежекге, нечакъы ким не болуп алса да, къоркъмай тюз затны айтажакъгъа деп шолай сёз берген уланланы бириси болгъан. Оьлюме тюше буса да. Гьали гёрежексиз гелген заманда ону берген, айтгъан сёзлерин. Дагъы уллу не даража болсун деп айта, гьали шу затланы сиз эшитдигиз буса шу адамны гьакъындан. Убада бин Самит яшавун йиберди даим къазават этеген кюйде, даим ибадат этеген кюйде, даим илмуну яягъан кюйде. Давларда да болду деп айта, аслан къаплан деп айта. Гече де болду Аллагьгъа ибадатгъа берилген ибадатчы дей. Бош вакътисинде, дав юрюлмейген вакътиси, бош вакътиси улан болмай эди. Ай, дав юрюлмейген вакътиде даим Аллагьны китабын уьйретип, динден адамлагъа англав берип, шулай тура эди. Аллагьу Таала бусурманлагъа ёл ачып, Шам шагьарлар, шо Сирия, Палестин, Египет, Мысыр, шоланы Аллагьу Таала бусурманланы къолуна берген заманда, Аллагьу Таала о халкъны юрегин, гьакъылын ачма сюйген заманда, فكتب أمير دمشق إلى خليفة المسلمين. Дамаскдагъы, Дамаскны билесиз, Сирияны тахт шагьары. Шондагъы башчысы, шо ерге къарайгъан бусурманланы, яза Умар асгьабагъа радияллагьу ангьу. Бизин шагьарларда, деп айта, Шам шагьарларда бусурманлар кёп болду, дей. Ва гьажатлы, бек харлы оьзлеге динни англатагъан, уьйретеген уланлагъа, деди. Бизге кёмек эт, гьей муъминлени башы, деп Умар асгьабагъа яза. Уланлар йибер, дей. Эргишилер йибер, динни уьйретеген. О заман Умар асгьаба радияллагьу ангьу чакъырды беш адамны, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында дюньядан гетгинче Къуранны гёнгюнден билгенлерин деп айта. Беш адам бар эди. Шоланы бириси Убада бин ас-Самит, оьзюню гьакъындан хабарлайгъан, Муаз бин Жабал ва Убай бин Каъб ва Абу Айюб ал-Ансари ва Абу Дарда радияллагьу ангьум, барысына да Аллагь рази болсун. Буланы хабарлары гетди. وجزاهم عن أمة محمد, Мугьаммадны умматындан къыямат гюн болгъунча бары да бусурманлардан оьзлеге бизден кёп сав, кёп баракалла деп билдиребиз. Биз де къошулуп бу агьлулардан. فلما صاروا بين يديه, беш де Къуранны гёнгюнден уьйренгенлер гелип токътагъанда Умар асгьабаны алдында, Булагъа айтды: «إن إخوانكم من أهل الشام», сизин къардашларыгъыз Шам шагьарлардан, «قد استعانوني بمن يعلمهم القرآن». Менден кёмек тилей, оьзлеге Къуранны уьйретеген адамланы йибер деп айтды. Гьалал-гьарамны билдиреген, англатагъан. «فأعينوني», сиз магъа кёмек этигиз деди. «رحمكم الله», сизге Аллагьны рагьмусу болсун. «بثلاثة منكم». Беш бар чы булар. Уьчюгюз таман магъа дей. Уьчюгюзню, арагъыздан уьчню. «وإن أحببتم», сюйсегиз оьзюгюз де, гьа, уьч адам мен бараман деп барыгъыз дей. Сюйсегиз беш де адамны арасында чёп салыгъыз дей. Но уьч адам тарыкъ сизге. Гетме тарыкъ. Нече яшлары бар буса да, бавлары бар буса да, уьйлери бар буса да, неге Расулуллагьгъа берген сёзю бар. فقالوا, олар айтды: «ما كنا لنستهم يا أمير المؤمنين». Не этейик чёп салып? Салмайбыз чёп. Абу Айюбул Ансари, о شيخ كبير, о къарт гиши деп айтды. Абу Айюб Ансари, билесиз, Пайхаммарны Мадинада къонакъ этген адам. Оьрде уьюне гирип, оьзю тюпде даим Расулуллагьгъа къуллукъ этип тургъан адам. О къарт болгъан дей. وأبي بن كعب, о бириси ёлдашы бизде Къуранны гёнгюнден билеген, رجل مريض, о да авруйгъан адам дей. Ону да нечик чёп салып, огъар чыкъса да йиберейик. Биз барарбыз деп, биз къалдыкъ чы, Умар асгьабагъа айтды. Дагъы кюй ёкъ, биз барабыз. فوجههم عمر رضوان الله, Умар асгьаба буланы йибере уьчюсюн де Шамгъа багъып. Шонда Убада бин ас-Самит Химс деген ерде токътай. Химс де Сирияны шагьары, билегенлер биле. ونزل أبو الدرداء في دمشق. Абу Дарда асгьаба Дамаскда, тахт шагьарында Сирияны. وحل معاذ بن جبل, Муаз бин Жабал Палестинде. Палестинде, билесиз, уьчюнчю масжид. كان عبادة بن الصامت حين بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шонда Убада бин Самит, башында биз эсгергенде йимик, Расулуллагьгъа сёз берген болгъан тынглажакъгъа, не зат болса да этежекге, гертини айтажакъгъа, не болса да, не гьалда къыйын ер болса да, ким болса да алдына къаршы тургъан. وألا يخاف في الله لومة لائم. Аллагь учун бир затдан да къоркъмажакъгъа деп айта. Тюз затны айтма тарыкъ болгъанда, этме тарыкъ болгъанда. فلما رأى من أمير الشام معاوية بن أبي سفيان. Гьали гелди сынавлар булагъа. Айрокъда гьали эсгеребиз Убадатны гьакъында. Испытание гелди. Сёз бергенине гёре сынав. Муавия бин Аби Суфьян, биз башда айтгъан йимик, савлай вилаятгъа, Шам шагьаргъа лап уллусу эди. Убада о башчыгъа къарап, юреги бир рази болмайгъан затлар болду, этеген яда айтагъан затларына. راجعه, огъар Убада айта: «Я, сен шуну арив айтмайсан». Деп къатты кюйде, къатты кюйде айтды. «Тюз айтмайсан сен», — деп. О лап башчысы. Муавия о айтагъан затгъа тынгламады дей, къарамады дей. «Эй, сен магъа тынглама тарыкъсан», — деп айтды дей. Убада ачувланды. «والله لا أسكن معك في أرض واحدة», — дей. Асгьабалар булар о заманда экиси де. «Аллагь гьакъ учун, — дей, — сени булан бирче бир топуракъда да яшамайман», — деп айтды. «Гетемен», — деп айтды. Баягъы оьзюн тюз гёре, ону тюз тюгюл гёре. «Неге мен сен тюз тюгюл затгъа гелме тарыкъман? Сени булан бир топуракъда да яшамайман», — деп гетип къала. وعاد أدراجه إلى المدينة. Къайда гете? Оьзюню турагъан ери Мадина. Мадинагъа геле. Умар асгьаба радияллагьу ангьу гёре муну: «Эй, Убада, мен сени йибергенмен уьч адамдан сайлап. Нечик гелгенсен?» О заман о айта: «Валлагь, мен де Муавиятны да арасында бираз сёзюбюз болду», — дей, башчыны арасында. Умар асгьаба айта: «ارجع إلى مكانك. Бар къайтып еринге. قبح الله أرضا ليس فيها أنت ولا أمثالك», — деген. Аллагьу Таала эрши этсин, тас болсун алай топуракълар, оьзюнде сен ёкъ деген. Убада бин Самит ёкъ, яда сагъа ошагъанлар ёкъ ер деген. Къайт еринге деген. ثم كتب. Озокъда, огъар къайтаргъан заманда Муавиятгъа айта, къайтарып бу гетмесин учун. لا إمرة لك على عبادة بن الصامت. Мен сени башчы этгенмен. Бары да халкъгъа. Амма Убадатгъа башчы болма деп айтды. وإنما هو أمير نفسه. О оьзю оьзюгер башчы деп айтды. Ону булан аралыкъ бузулмас эди. Бирдагъы бир масъаласы болгъан Муавия бин Аби Суфьян булан. Бир керен таун деп аврув болгъан. Аврув, таун, бар халкъгъа яйылгъан аврув, бир вирус йимик. Чыгъып, бир хутба этип айтгъан. О башчысы бар чы лап буланы. Гьей халкъ, давай гетме тарыкъ мундан. Мундан аврув яйылгъан, гетме тарыкъ деп. Убада бин Самит айтгъан. Лап башчы сёйлеген заманда: «Сенден сени ананг да яхшы биле, илмунг ёкъ сени», — деген. «Сенден ананг да яхшы биле, илмунг ёкъ сени», — деген башчыгъа. О адамлар бар ерде сёз де къайтармай, сёйлемей, къоюп къойду. Гьали экиси де эрише деп айтмасын. Къарап, муну юрегинде бир зат бар. Сонг чакъыра Муавият Убаданы. Я, недир айтагъанынг, халкъны да къаратып. Мен башчыман, арувму сен этегенинг? Деп айып этме башлай. Бакъ, не айтып къойдунг дагъы сен деген. Пайхаммарны сен гьадисин билмеймисен, саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: бир ерде аврув яйылса, шо юртдан бирев де чыкъмасын, шо юртгъа бирев де гирмесин деп айтгъан. А сиз чыгъып айланасыз мундан деген. Мундан чыкъса, башгъалагъа да аврув яйыла чы. Шолай Расулуллагь, гёресен, бу якъдан да, дохтур якъдан да гьар затны арагъа алгъан, гёз алгъан. О заман, Аллагь, тюз айтасан, мен шону англамагъанман, билмей къалгъанман, англамай сёйлеп къойгъанман деп, экинни намазгъа чыгъып, ону юрегине къарагъыз, айтгъан: «Гьей халкъ, — деген, — мен сизге бираз алда айтгъан зат, гетигиз шундан деп, мен хаталы эдим, мен терс эдим», — деген. «Шу Убада бин Самит, шо менден бек биле, — деген. — Огъар сорагъыз, — деген. — Шо тюз айтды», — деген. Гёремисиз, нечик уллулукъ болмагъан юрегинде. Оьзю де Убада бин Самит ону неге бек биле? Бир керен Умар асгьаба радияллагьу ангьу буланы янына кёп халкъ да булан гелеген заманда Убада бин Самит алдына чыкъгъан, шолай бир шагьарда. Айтгъан: «Гьей, муъминлени башы, бизин шагьарда яйылгъан аврув бар», — деген. Алайса Умар асгьаба айтгъан: «Биз гелмей къалабыз сизин яныгъызгъа, — деген. — Гетип къалабыз къайтарып», — деген. О заман Убада айтгъан: «Я амирал муъминин, афираран мин къадариллагь? Аллагьны къадарындан къачып боламысыз?» — деген. «Бюгюн буса онда да тиежек, мунда да тиежек», — деген. О заман Умар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Сен айтмай, шуну башгъа адам айтгъан буса, таякъ тиежек эди», — деген. Аллагьны къадарындан, «Нафирру мин къадариллагь ила къадариллагь», — деген. Биз Аллагьны къадарындан къачабыз, Аллагьны къадарына багъып чабабыз деген. Бизин ишибиз себеплени тутмакъ деген. Ярдан атыл деп айтмай чы Аллагьу Таала, отгъа атыл деп айтмай чы, гёрдюнгмю отну? Тайма тарыкъсан. Шолай Умар асгьаба да дарс берген болгъан оьзюгер де. Гьали дагъы да явушан ерге гелебиз гьали. Англайбыз. ثم إن عمرو بن العاص رضي الله عنه مضى إلى مصر فاتحا، وكانت خاضعة لحكم الروم. Амру бин Ас Мысыр, Египет шагьарны къолгъа алмагъа бара. О шагьар Римманы тюбюнде болгъан, христианланы тюбюнде болгъан, бусурманланы къолунда болмагъан. Астара шо Мысыр шагьарны, Египетни ала, ала, ала туруп, ахырда Бабилон деген бир уллу къатты къаласы болгъан. Бир, не деп айта о? Вавилон. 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 Гьасили, бир сув яйылагъан, Нагьру Нил деп айтылагъан бир белгили уллу сув гелеген ер болгъан, оьзенлер йимик. Шо тахт шагьарына къырыйында. Ювукъда дей гьалда. Шо Бабилон деген шагьарын алмагъа бусурманлагъа бек къыйын болгъан. Къалалардан этилген, дёрт де яны темир деген теллер бола чы, биз гьали бавлагъа бегитген, шо теллер булан авлакъгъа да яйгъан, артындан геле буса да, аякъларына адамланы гиреген кюйде, къырыйына гелип болмайгъан кюйде. Ва гьар тюрлю шолай къыйынлыкъ, адамлагъа гелме къыйын болсун деп онгаргъан дёрт де яны. Кёп аскери де булан, гелме сюйсе атышып токътатагъан кюйде. ونقلوا إليه, шонда дав юрюлген заманда бир Белый дом деген йимик бары да башчылары, уллулары къачып жыйылагъан ери болгъан. Бир айлар булан ашамагъа ашлыгъы да болагъан кюйде. Оланы лап да уллу башчысы болгъан онда Мукъавкъас деп, о церковну башын тутагъан. О бир дин якъдан да башчысы болгъан, бир гьаким якъдан да башчысы болгъан. Шонда Амр ибн ал-Ас асгьаба кёп заман шо къаланы арагъа алып тургъан, баягъы аш-сув бармай турса, бите чи ичиндеги зат. Оьзлер сдаваться этип къалар деп. Болса да, шонда гьали Россияда, Египетде бир болуп, гьали шо оьзенни билегенлер биледир. Арасында бир чиришлеп, шо сув шо шагьарны эки янына яйылмайгъан кюйде бегитген дей заборлар булан. Шонда йылда бир керен бир ташгъын гелсе, салай сув алып къоя болгъан шо ерине. Бир 60 йыллар алда гьали шону бегитген дей гьали. Сув яйылмайгъан кюйде этип. Шонда فنسف الروم السدود. Шолай ташгъын геле алгъан, бусурманлар къаравуллап турагъан вакъти, кёп халкъ гьалак болмагъа аз къалды дей, бусурманлар батылып дей. Шо сув гелген заманда къачма герек. Оларда бары да кёпюрлер бар чы, къачып тайып болагъан кёпюрлени де бузуп къойду дей олар. Гетмеге ёлларын да бегитип къойду. Шонда Амр ибн ал-Ас яза Умар асгьабагъа, Мадинагъа: «Валлагь, бизге бек къыйын болуп тура, гючюбюз де ёкъ. Бизге кёмек йибер Мадинадан». Умар асгьаба радияллагьу ангьу 4000 аскер сала кёмекге булагъа, йибере. Гьарисини башына сала къоччакълы уланланы, Убада бин Самитни, шуну бири баш эте, Зубайр бин Аввамны да эте, Микъдад бин Асвад ва Маслама бин Мухаллад деп. Гьариси 1000 адамны орнун тута булар да деп, 4000 адамгъа дёрт адамны, гьарисин, гьар 1000-ге баш этип йибере. Гьали бек къужурлу ерлери геле, къарайгъыз. Бусурманлар нечик Аллагь учун бир затгъа берилсе, сатылмай, къоркъмай, алданмай. Бу Мукъавкъас, оланы бир кешиши бар чы, башчысы. Эшитди, билди ондагъы бусурманлагъа бирдагъы 4000 аскер гелгенни дав этмеге. Не эте? Переговорлар сюе гьали. Йибере Амр ибнул Асгъа, бусурманланы башчысына шо ердеги, оьзюню янындан лап да бир гьакъыллы, ойлашып билеген адамланы переговоргъа. Къумукъча нечик бола переговор? Сёйлешмеге, къыйышмагъа. Ва олагъа айта Мукъавкъис: «Къара, сиз, – дей, – бусурманланы гьалине бек къарарсыз, – дей, – она не эте, не гючю бар. Магъа точка запятойуна ерли хабарларсыз шоланы бирлигин, гючюн, къуватын, яшавун. Мен оьзюм гёргендей болсун», – деп йибере булагъа. Муну адамлары бара. Бусурманлар арасында уьч гече, уьч гюн къонакълай тура. О вакъти элчиге тиймей дагъы. Къайтгъан заманда Мукъавкъас сорай булагъа: «Гьа, нечикдир, не гёрдюгюз, не эшитдигиз?» Факъала, олар айта: «Лакъад раайна, валлагьи, – дей, – Аллагь учун, – деп айта, ант этип оьзлерче, – биз гёрдюк, – дей, – къавман, алай халкъны, ал-мавту ашгьа илайгьим минал гьаяти, – дей. Олар, – дей, – оьлмекни сюе бары да, – дей, – яшавдан эсе, – дей. Бары да шу оьлюп, оьлюп, ахыратгъа шагьит болуп гетме сюе», – дей. Бир. «Ват-тавадуъу агьаббу илайгьим минар-рифъати», – дей. Оьзлени тёбен тутмакълыкъ, дей, олагъа бек аявлу, бек сюйкюмлю оьзюню оьр тутмакъдан эсе, дей. Биринден бири, гёресен, къоччакълыгъы, ийиклиги бар, амма простойлугъу, тёбенлиги шунчагъа да бири-биринден тёбен тута, дей. Уьчюнчюсю, дей, биз гёрдюк оланы: «Жулусугьум ала-ттураби ва аклугьум ала-ррукаби», – дей. Топуракъда олтура, дей. Тувра бир зат салайын, тахта салайын, топуракъда олтура, дей. Ашайгъанда, дей, бир тобукъларына олтуруп, бир баш енгил къайдада ашай. Таянып, тойгъунча, къурсакъларын шишдиргинче ашамай. Бир енгил къайдада, пакъырлар бола чы. Простой шончагъа. Гьали не айтажакъ Мукъавкъас? «Амиругьум кавагьидин мингьум», – дей. Шоланы башчысы, дей, арасында, главный. Бир де эсинге гелмежек, дей, башчы деп айтып, арасында бириси йимик, дей. «Фама юърафу саййидугьум мин масудигьим», – дей. Башчысы оьзюню тюбюндеги адамлардан айырып билмежексен дей. Абурлусун тёбенинден айырып билмежексен. Сонг къарагъыз. Къара, нечик бусурманлар болгъан. إذا أقيمت الصلاة لم يتخلف عنها أحد منهم. Къамат этиле къалса намазгъа дей, битди дей. Бары да бар затын къоюп, бирев де артгъа созулмай, барысы да туруп къала дей. يغسلون أطرافهم. Намаз къылма заман болгъанда, къаматды бу, намаз чакъырды. Къолларын, бутларын жувма башлай деп айтды дей. Намаз жувунагъанын айта. ويخشعون لربهم في الصلاة. Намаз къылагъан сонг къарасанг, шу жибинни тавушу гелмеген кюйде бары да Аллагьгъа берилип къала деп айтды. Бу картинаны зат къайда гёрген олай затны олар? Нече уллу армияларда да токътатып болмайсан о гьалда. فقال المقوقس, Мукъавкъас айтды: والله, Аллагь гьакъ учун, لو أن هؤلاء استقبلوا الجبال. Шу адамлар деген, сиз айтагъан кюйде буса, тавлагъа багъып шоланы бакъдырсагъыз, لأزالوها, тавланы да тайдыражакъ эди. Ай, англады, булар оьлюмден къоркъмайгъан адам, битди, дагъы затны айтмай къой. О акъгъа-гёкге къарамай чы. Тавланы да тайдыражакъ эди. ولو نازلوا الجن لأبادوها дей. Гёрюнмейген жинлер бар чы. Жинлер булан ябушма салса, жинлени де оьлтюрер эди шолар деген. Ай, шунчагъа да Мукъавкъас къоркъгъан оланы положениясындан. Нечик халкъ гелгенинден. وكأنما أراد المقوقس أن يرى بأم عينيه. Болса да Мукъавкъас оьзюню гёзлери булан гёрме сюйдю бусурманланы гьалын деп айта. Умаргъа йиберди, Амругъа, то есть, бу ердеги башчысына, Асны уланына. Йибер гьали сени янынгдан магъа адамлар деп. Оьзю гёрме сюе. Олар булан сёйлейик дей. Сёйлеме тапса, яни бары гелип тура чы. Гьали оьзю гёрюп сёйлеме сюе. Бир затгъа гелейик дей. Амр ибн ал-Ас 10 эргишини йибере. Олагъа башчы эте биз айтагъан шу Убада бин ас-Самитни, ва буллус этип йибере.